nie patrzy. Tańczy nago przy zachodzącym słońcu. W gruncie rzeczy życie najlepiej smakuje, gdy pijemy je pół żartem i z rozwianymi szaleństwem włosami. Dziękuję. Poetyckim, który jest promocją tak zwanym sztem domiku wierszy Marty Bocek pod tytułem Na zdrowie, czyli najnowszej publikacji na literackiej mapie Zaolzia. Dzień dobry Państwu, witam i dziękuję za obecność. Gośćmi dzisiejszego wieczoru są również pani Joanna Gruszka, piosenkarka Darina Krygiel oraz pianista Milan Wielczyk. Postaram się krótko przedstawić autorkę. Pani Marta Bocek, mieszkanka czeskiego Cieszyna, poetka, nauczycielka, absolwentka polonistyki na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie oraz zarządzania i marketingu na Uniwersytecie Cieszyńskim w Opawie. Na co dzień pracuje w szkole podstawowej w czeskim Cieszynie. W latach krakowskich brała udział w warsztatach literackich. Kilka wierszy z nowego tomiku, że pozwolę sobie na parę słów o tej książce. Jest to tomik tematyczny i pomysł zrodził się w czasie, co nam wszystkim bardzo dobrze znanym, w czasie ograniczeń, zakazów i nakazów. Uświadomiłam sobie wtedy, jak przede wszystkim działa na mnie literatura i okazało się, że działa ona terapeutycznie. W tym trudnym okresie, po całym dniu, zmęczona i właściwie bez specjalnych perspektyw, brałam często do rąk tą poezji albo jakąś powieść. I dzięki tej literaturze potrafiłam nabrać dystansu do całej tej dziwnej sytuacji. Literatura zapewniała bądź co bądź jakiś kontakt ze słowem, ale przede wszystkim pozwalała mi się uspokoić, zrelaksować, wyciszyć. I myślę, że wystarczy w przypadku poezji przeczytać naprawdę 2-3 wiersze, bo również uważam, że poezja tym się różni od prozy, że nie powinno się ją czytać czy połykać wręcz zdanie po zdaniu w całości, ale powinna być dawkowana raczej oszczędnie, bo wtedy bardziej zwraca się uwagę na każde słowo, na jego znaczenie. I zachęcam wszystkich Państwa do przeprowadzenia na sobie takiego małego eksperymentu, żeby właśnie dawkować sobie tą poezję oszczędnie, a wręcz wracać do raz przeczytanego wiersza ponownie, po innych przeżyciach, innym nastroju oczywiście, no i sprawdzić na samym sobie, jak zmieni się odbiór tego danego wiersza. Być może sprawdzi się to, co pisałam też we wstępie do tego tomiku Na zdrowie, że każdy wiersz to jest taki mały lek szyty na miarę, bowiem dopasowuje się do aktualnej sytuacji emocjonalnej każdego czytelnika. Na zakończenie jeszcze chciałabym jakoś ustosunkować się do tego stwierdzenia. Niektórzy uważają, że współcześnie nie czyta się poezji, że wierszy się nie czyta, albo mało kto czyta. A ja wręcz uważam, że w dzisiejszym szybkim świecie, kiedy nie mamy czasu mamy bardzo mało, nie mamy go prawie że wcale, to wiersz nadaje się do tej naszej sytuacji doskonale, bo można go przeczytać gdziekolwiek, kiedykolwiek, podczas gotowania obiadu, podczas czekania w kolejce, podczas stania w korku nawet. Trzeba jedynie trochę zmienić może nastawienie i potraktować wiersz może trochę jak dowcip, bo dowcip podobnie jak wiersz jest taki skondensowany, krótki, każde słowo w nim ma jakieś znaczenie, sensu trzeba się mimo wszystko domyślić, no i nie zawsze śmieszy. Dziękuję. Pana Milana Wilcza pod tytułem Sklenina Perła. Przygotowaliśmy dla Was kilka utworów autorskich. Przeważnie, oprócz kilku wyjątków. Pierwszym wyjątkiem będzie pieśń Oliwa. Tekst Jerzy Trzanowski. Melodia autor nieznany. Thank you.
pieśni słodko śpiewa. Jakże by się radowała dusza, gdyby usłyszała śpiew słoweczka tego. Drzewka tego mój na liście wieczną błyszczą wiosną, a konary rozłożyście na wszystkie rosną. Na dwunastu jego wieżach, po świtaniach i oznaczkach, prosowicie pieśni. Drzewo jedno znam zielone, śliczna to oliwa. Tam słowiczek ulubione pieśni słodko śpiewa. Jakżeby się radowała dusza, gdyby usłyszała śpiew słowiczka tego. Raz po raz wypatruję, oczekuję, że się zdarzy coś, jedno wielkie coś. Cały czas czekamy skrycie, kiedy życie mi przepchnie się na wskroś. Jedno wielkie coś, moc złudzeń, jedno wielkie coś. Cicho snuję, jedno wielkie coś. Raz po raz wypatruję, oczekuję wielki cud, gdy zakwitną skały, wyparują lody, odkrywając skryty obszar złód. To dopiero cud, chociaż raz woda będzie ciec do góry, co za raj, kiedy ponad chmury wszystko będzie jasne, tak przejrzyście jasne, nieuchronnie jasne. Rozwidla się droga, kusić Ewę, czy łechtać podbródek Adama. Rebelia. Być wiatrem w polu, pierwszą jaskółką wiosny, skorupką nasiąkniętą za mułowy. Skakać jak kózka z sercem na dłoń. A potem płakać nad rozlanym mlekiem. Tyle co kot. Pomimo wszystko jeszcze po kropelce wierzyć w ludzkość jak sroka w gnat. I cała w skowronkach najzupełniej beztrosko porywać się co dnia z motyką na słońce. Część czwarta. Na dobre myśli. Determinacja.
Morze nocą oblizuje plaże. Jak mały chłopczyk, który zjadł czekoladowe lody. I pod surowym spojrzeniem matki znowu, jeszcze dalej, wściubia różowy język. Konieczności. I nazywałeś mnie królową, byś mogł dzielić ze mną tron. Powiedz, co zrobiłeś, sułtanie, z tą dawną, wesołą dziewczyną. O kefirze sultao, czy mi alegrimelina. Szalonych krów, spodnie dzwony i szmuglowany alkohol. Kto tego nie pamięta? Zamknięte granice budzą dziecięce wspomnienie, gdy tam, za szlabanem, pachniało magnoliami. Może teraz też zakazany owoc przyniesie korzyści? Pobudzi polskość, wygładzi sprzeczki wszystkich Jorzinów, Rumcajsów, Lolków i Matołków. Na razie boleśnie uświadamia nagą prawdę. My z pogranicza nie potrafimy już bez siebie żyć. Wężowa głowa i ogon z grzechotką. Kółko takie samo. Serum prawdy i atrybut błaznu. Fakt i fejk. Nie do odróżnienia. Pierwsze jaskółki. Wiersz dedykowany mamie. Szybują młode cieszyńskie jaskółki. Jak lekko. Jak rozkosznie. Nad całym miastem ich rozedrgany świergot. Powietrze pełne migających średników. Tak bardzo doceniają świeżość życia.
być jaskółką, porzucić codzienny smog, postrzegać skrzydłami przestrzeń rozerwaną przez niepotrzebne kłótnie, przybywać w radości ponad szwem granic.